Marhay na aldaw na Sabado po sa Indugabos. Mga nagdadalan sa Facebook Live. Siring man sa mga naghihinanyog sa Home Radio 95.1. Welcome sa programang Abogado Juan at your service. Marahay na aga po sa Tuya Gabos. Ini po si Abogado Juan. Sabado na naman po kaya iribana na naman po kita sa Tuya pong October, ano nga yan? October 17, Oktubre 17, 2020 na edisyon kan Abogado Juan at your service. Dati po, hapot mo, simbag ko, ang yan, Abogado Juan at your service. Inot po, nagpapasalamat kami sa Indugabos, sa Indong Padagos, na pag-anduyog, asin pagsuporta po sa programang ini, na ang katuyuhan, makatabang po sa tuyang mga kaimanwa, manungod po sa mga bagay-bagay na medyo kaipuan malinawan sa aspetong legal o sa mga praktikal na solusyon. Siya rin po ngunya na aldaw, pinagmarayta na ang sa tuyang tema, manungod po sa edukasyon. Ninhuli po ipo bagayan ang talagang saro sa pinaka-prioridad. Bako lang po kang gobyerno nasyonal, kundi kang gobyerno lokal. Alagad, ninhuli po sa pandemya, sa COVID, nagkaigwan ng lockdown, nagidali ang sa tuya pong DepEd national, pati po ang mga regional offices, ang mga division offices, para po makahaman nin mga lakdang, nin mga paagi, na day po masakripisyo ang edukasyon kan sa tuya pong mga kaakian. Ngunyan pong aldaw, pinagmarayta, na maaraman ta, matukar ta, mismo hali sa ngimot, hali mismo sa ground, kung ano talaga ang nangyayari. Dito po sa pag-aabot ng distance learning o distance teaching, from the standpoint of the teacher, and distance learning from the standpoint of the student or the pupil. Asin anuman ang papel kan mga kamagurangan o mga guardians para po ito mga modules, dahil po mapabayaan asin makasabay ang sa tuyang mga aki. Sa sainda pong pag-adal, makanood po sinda. So dahil po magbutas sa tuya pong urlay-ulay ngunyan, digdi lang po yan sa tuyang paboritong programa, digdi po sa Home Radio 95.1 kada Sabado alas 10 hasta alas 11 nin pagkaaga. Pakilike man po palan sa kuyang page Abogado Juan, siri man po ang YouTube channel na may late uploads po kan sa tuyang mga programa dito po sa Abogado Juan at your service. Ini po si Abogado Juan, mabelta po kita, araatyan. Pati mga estudyante at magulang kanya-kanyang adjust para makasabay sa new normal na pag-aaral. Sa kabila ng sinabi ng DepEd na walang maiiwan sa edukasyon, may 3 milyong estudyanteng hindi pa nakakapag-enroll. Saksi, si Maris Zumali. Pati mga estudyante at magulang kanya-kanyang adjust para makasabay sa new normal na pag-aaral. Sa kabila ng sinabi ng DepEd na walang maiiwan sa edukasyon, may 3 milyong estudyanteng hindi pa nakakapag-enroll. Saksi, si Maris Zumali. Ang ganyang flag ceremony sa balik eskwela ganito muna habang may pandemya. Walang estudyante sa paligid. Magkakahiwalay ang mga dumalong guro at virtual na.
Pero tuloy pa rin ang ritual sa umaga ng grade 7 student na si Vincent. Nag-uniform kahit tahanan nila ang silid-aralan. Online ang pag-aaral. Ang kaso lang, Naglalaglag po kasi may nawawalan po yung signal. tatlo silang magkakapatid na maghahati-hati sa isang cellphone at isang tablet. Kaya inaalala ng kanilang ina, Pag nagsabay-sabay po, may isa po na may iwan or malilate sa klase. kung walang access sa internet, pwede ang radyo at telebisyon, gaya ng ginawa para sa high school students sa Lawag City. Galing makinig para sa mga iba't ibang kaganapan para sa inyong pag-aaral. May DepEd TV din, sabi ng gobyerno. Pero sa barangay Happy Hollow sa Baguio City, tanging mga nakakable lang daw ang nakakasagap. Kakaunti lamang ang nakakapanood. Mga 20% lang siguro. Kasi through cable kasi yun. Ang maraming iba pang estudyante sa module umaasa. Mahirap po kasi walang nagtuturo. Kung hindi maintindihan ng nasa module, tumutulong kay Johara at sa dalawa pang kapatid ang kanilang ama. Pero paano kung si tatay hirap din magturo? Pinagtsatsagan lang turuan kahit papano. Kung ano yung maintindihan ko. Ano sinasabi nila sa'yo, yung mga anak mo? Yung panganay minsan, sabi niya hindi naman ganito. Pwede naman daw i-text ang mga guro. May mga mobile teacher din sa Baguio City na handang magbahay-bahay, 1 o 2 beses kada linggo kahit nandyan pa ang banta ng COVID-19. Sa labas siguro, kung malawak yung bakuran nila, or sa loob ng bahay kung well-ventilated naman, or kung sa barangay hall po. Kahit mahirap po, kailangan po natin gawin para po sa mga bata. Saan nyo mas gusto mag-aral? Dito sa bahay o doon sa school? Sa ating community sa Boracay, may mga handaring umagapay sa mga katutubong mag-aaral. Marami kasi sa mga magulang hindi nakatungtong ng paaralan. No read, no write din sila since time. Pero yung mga atin nila, yung mga kuya nila, na mga high school, mga college, sila yung talagang nagtumutulong sa mga bata. Kasi yung mga nanay talaga namin wala eh. Ang gamit nila, modules na nakaimprenta sa local dialect ng mga taga-Aklan na Akyanon. Pero may mga estudyanteng mas naiintindihan pala ang wikang Filipino. Paano yan kung hindi mo maintindihan si mama? Turuan kasi kami. Kaya na-school kami sa bahay. Sabi ng district supervisor ng Malay Aklan, pwede namang iimprenta ang modules sa Filipino. Ayon sa DepEd, 24 na milyong estudyante sa mga pampublikong paaralan ang nagsimula ng kanilang klase ngayong araw. We will not allow COVID-19 to destroy our children's education and their future. Sa kabila ng pangakong walang maiiwan, nasa 3 milyong estudyante pa ang hindi nakakapag-enroll. Pwede raw silang humabol hanggang Nobyembre. Nagpapasalamat si Jonel Agner na nakapag-enroll siya. Siyang batang nag-viral noong Hunyo nang gabihin sa isang PisoNet shop para mai-enroll ang sarili. Sa computer shop man pumwesto kanina, may sariling gadget na siya na bigay ng mga nagmagandang loob. Masaya po kasi po maayos na po yung pag-aaral ko. Di po katulad ng dati. PisoNet lang po yung ginagawa kong paraan. At bilang sukli, may pangako siya kahit pa nakiki-wifi lang dahil walang internet sa bahay. Hindi kayo magsisi sa ginawa niyong pagtulong sa akin. Kailangan ko po kasi itong tapusin para po magkaroon ng magandang trabaho. Ako, si Mariz Umali, ang inyong saksi. Sa programang Abogado Juan at your service, i-remind ko po pala ang gabos ng mga composers dyan. Ito po mga mahihilig mag-ibo po ng mga kanta. Igo po kitang Abogado Juan at your service jingle making contest. Ano po? Hindi po piglonsar kang nakaagi pang simana, 2 simana na, October 3. As in, ang last day of submission kan sa tuya pong, ay kan sa indong mga entries sa maabot pong October 24, sa next Saturday, 12 midnight. I-email po sa abogadojuan@yourservice.network. Yan po ang email address na sa indo pong papadarahan kan sa indong entries. This is open to all followers and likers of Abogado Juan FB page only.
So kung di pa po ka mo follower and di pa nag-like sa satuyang page, pwede po nindong i-follow na and that will qualify you to join the jingle making contest. One participant, one entry, di po mababa sa 60 seconds. And jingle, as in di malampas sa 90 seconds. Kamali na po ang intro as in extra. In Bicol po dapat only 3 finalists will be chosen. As in ang first prize po 10,000 pesos plus plaque and souvenir. Second place 7,000 pesos plus plaque and souvenir, and third place 5,000 pesos plus plaque and souvenir. Ang mapipili po digdi, yun na po ang magiging official jingle o music kan sa tuya pong programa digdi po sa Home Radio Naga 95.1, Abogado Juan at your service. Salamat po pala sa GMA News TV sa tuyang playback kasubago para po ma-iset ang tone kasatuya pong pag-urulay ngunyan, manungod po sa sitwasyon kan edukasyon ngunyan. Aram po nindod dakulawon ang satuyang pag-umaw sa DepEd. Ninhuli po ta lalo na po sa mga teachers na grabe po ang sakripisyo man. Sirima po sa mga principal, sa mga supervisors, sa superintendent, gabos po nagtarabangan para may dali na magkaigo pong modules. As in, si iba man, igwang online, na maiatod ang dekalidad pamanggiraray na public education, both in the elementary and in high school. Mabelta po kita, Arachan, para po sa mas mainit na pag-urulay-ulay. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara. Super Phoenix LPG, Standard Insurance, and Home-Baked by Farah. Huwag magbukmok ngayong pandemya. Maging Siomai King franchisee na at tiyak kikita ka hanggang 60K a month na walang kapagod-pagod. Cellphone at internet lang, negosyong patok at abot kaya na. Siomai King, swak na swak sa panlasang Pinoy. For inquiries, please message John Gold in FB. Segun sa Latin. Welcome po kita. Ini po si Abogado Juan at your service. Alas 17 na po din pagkaaga. Ngunyan po ang satuyang Latin phrase manungod po sa edukasyon. Non scolae sed vitae discimus. Ano po ang buot sabiyon kayan? Kaning non scolae sed vitae discimus. We do not learn for school but for life. Ang mga akida, ang mga estudyante, day po nag-aadal para makapasar lang sa eskwelahan. Iyo, pirmi nang maadal ka para makapasar. Magkaigwa kaning maray na grado. Iyo man talaga bagaan katuyuhan kan mga estudyante kay nga ipapaaradal kita kan sa tuyang mga magurang sa mga eskwelahan para po makanuod. Minister pang inapudtang second parents, ikaduwang mga magurang an mga teachers kung day kita maigot mga aki sa satuyang pag-aadal para man ang kapagalan kasatuyan mga maestra asin maestro na iyo po ang nagsiserbi ikaduwang mga magurang ta sa satuyang early phases of human development. Ang pundasyon kasatuyang futuro nakasalalay po sa marhay na pundasyon kang edukasyon. Kaya dakulaon po maray ang papel, ang role na pigagampanan kan Department of Education
tayo po ang mahubog, iyo ang mamulde kan futuro kan mga kaakian, asin ang mga kaakian ngunyan na iyo man po ang magiging mga future leaders kan sa tuya pong banwaan, kan sa tuyang nasyon, iyo man po ang mahurma kan futuro kan sa tuya pong nasyon. Kaya ang pag-aadal po bako lang para sa eskwelahan. Non scholae sed vitae discimus. We do not learn for school but for life. Ang satuyang pag-adal, ang satuyang pakanuod, bako lang yan sa mastery kan academic subjects, kundi pagpreparar sa mas hararom, mas epektibong pagdarata kang futuro tang buhay, kan futuro tang pamilya, kan futuro tang nasyon. Mabelta po ang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara. Super Phoenix LPG, Standard Insurance, and Homebaked by Farah. For your car, home, motorcycle, truck, and other non-life insurance needs, choose Standard Insurance. Standard Insurance is one of the leading non-life insurance companies in the country today, serving the insurance needs of the Filipino for more than 60 years now. Call us at 054-472-4090 or at 472-7891 or at mobile numbers 0917-800-7357 or 0977-720-0920 or visit us at the 4th floor of the DECA Corporate Center, Panganiban Drive, Barangay Tinago, Naga City, or send us a message to our Facebook page, Standard Insurance Naga Branch. Huwag magbukmok ngayong pandemya. Maging Siomai King franchisee na at tiyak kikita ka hanggang 60K a month na walang kapagod-pagod. Cellphone at internet lang, negosyong patok at abot kaya na. Siomai King, swak na swak sa panlasang Pinoy. For inquiries, please message John Gold in FB. Welcome po kita sa tuyang programa. It's already 10:18 in the morning. Dito po sa Home Radio Naga. Makakaiba na po ngunyan ang saro sa mga mga matitibay, as in may higos sa mga high school, public high school teachers dito po sa siyudad ni Naga. Siya po si Sir Jovan Conde kan Carolina National High School. Si Sir Conde po, Giovanni Segundo Conde, saro po siyang Teacher 1 sa Carolina National High School. Nagtapos po siya ng Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics. Mathematics teacher si Sir Giovanni, as in, siya po 7 taon na nagtutukdo sa public school system. As in, siyempre, siriman po kang ibang mga teachers, first time na nagtutukdo sa paagi kang online, siriman po sa paagi kang module. Sir Giovanni, good morning. Good morning po, Sir Giovanni. Hello po, good morning. Di ko nadawag ang... medyo, sir, madiklom ang sa imong location. Dapat pala nag-spotlight ka dyan. Mayo pong ring light, sir. Diyan sa may bintana, sir, pwede ka mag-atubang. Medyo arayo po kaya sa ano, baka po mawara sa internet. Diyan lang, bali may dead spot. Ligon mo digdi pa lang dapat magpili ka na ng eksaktong lokasyon para maging malinaw ang sa tuyang pag-urulay-ulay mo niyan pagkaka. Sir, 7 years ka na nagtutukdo sa Carolina National High School. Bale po, sir, patulo ko ngunyan sa Carolina. Hali pa ako sa private school ng 4 na taon. Okay. But a total of 7 years. And, syempre,
First time po ngunyan na igo kitang new normal na sistema ng pagtukdo kasi new normal man na sistema ng pag-adal kasatuya po mga aki. So, in your experience dyan po sa Carolina National High School, Carolina po is an upper barangay of the city. Kumusta man ang internet connectivity kan sa tuya mga kaharungan dyan na kung sa inyaon ang mga aki na nag-aaradal? O kaya, ano yan, majority by module man po giraray? Bali sir, kang nag-decide po baga kang time na nag-enrollan po sa mga eskwelahan sa DepEd, pighapot mi po ang mga magurang kung ano po ang mga pinaka-ako po ninda na mode of learning modality na inaapod. And nagluwas po duman sa survey mi sa mga parents na dahil po kaya ang internet or dahil po kaya ang online learning. Kaya po kami po sa Carolina National High School, modular distance learning po talaga ang samuya na PPP. Para po, sabi po nga ni kayan, mayo po ning mga aki na dahil makakaabay sa laog kang eskwelahan. Kasi gabos kami, gabos sa mga aki, kaya ang module. Okay. In fact, very fair para gabos na mag-module and bako lang fair para sa mga teachers na arog mo po sir, kundi fair man yan sa gabos ng mga kaakian kung i-online tapos maluyahon po ang internet connectivity, lalo pong maabala ang sa indong pagtukdo. Ngunyan, pirang simana na po sir ang sa tuyang modular na ini. Modular kami po sa mode. Nag-start kami ning October 5 po baga si first day mi. Bali kaning nakaaging Lunes iyo po si inot na pagbaralikan kang si first module tapos tinaomi man sa inda si ikaduwa patuluhon ning sunod na semana para po sa Sir Giovanni, inot pasalamatan mi pagpapasalamatan mi ika siri man po sa imong principal. Si Sena po ang principal ngunyan kang Carolina National High School. Si Ma'am Ebora po, Ma'am Nida Ebora. Alat, nawawara ang sound Si Ma'am Nida Ebora po. Si Ma'am Ebora man po giraray. So, kumusta po ki Ma'am? Aram ko na siribot-sibot ang mga principal. At yan, magiging guest naman sa Zoom si Sir Noel Balares para maaraman taman ang sitwasyon sa elementary. So, kumusta man ang pagtukdo via modular or with the use of modules na sirisimana pigahatod? Si Sir naghatod pa lang, sir, para maaraman kang po, sir, ang naghahatod sa mga samuya. Bale, tigsunod ni po si nakaagi ning memorandum kang IATF na bawal po maglaog sa eskwelahan ang mga mayo sa edad, aron po kang mga 21 years old pababa tapos mga 65 years old pababa. Bale po igwa po kami na pig-release na mga ID sa mga magurang kung sain garo po siya pass tangani pong talagang si mga makakalaog sa mo si otorisado sana sa kayaon po sa edad. Okay. So, mga magurang ang nagpipick up kan mga modules. Yeah po. Sir Giovanni, mga magurang ang nagpipick up kang modules. Basically po magurang pero po pigo-open ni po itong option na kung halimbawa may pwede sa harong si magurang, may tulo po kaming tao na nakalista duman sa ID na authorized na magkuha para duman sa akin. Okay. In terms of percentage, ito po baga mga modules, may mga worksheets duman, mga homework na kaipuan ma-accomplish kan mga kaakian kasi ito mga estudyante. Kumusta man? Naibabalik man pong sa tamang oras? Ang bali po, sir, digdi po kaya sa mo, talagang ni po ang mga magurang na itaoning na sa schedule ang mga pig-release mi na module. Kaya po, maugma po kami sa eskwelahan, kaning nakaenot na aging simana, si pinakaenot ming release is 98% po kang magurang, sinagkuaning module. Tapos po, ini pagbaralikan, medyo halangkaw man po, base duman po, mas naglangkaw po ngani, sinagbalik para po duman sa ikaduwa. Tapos kita o sinakaaging. Ano po sir, pagbalik, tarama daw si Simbag duman sa worksheets. Ano po kaya, limawa ako, nakapag-check na po ako sir, ning mga modules. Kadaklan man pong aki na ko si ito pong tigtao mining module. Tapos po kaya, bali sa DepEd po, baga may inaapod po kami ning weekly home learning plan na hiniling mi si ito pong
ano po nga ni kan itong kaya sa nakang si mga aki base sa sitwasyon tangani pong kay ni po bagang nakaaging simana nagsabi po si Secretary Briones na ito pong daipagpanganaan ning activity ang mga aki as long as there is competency itong learning competency po na inaapod sa mo nakukuami siya okay po ito sa mo. But sabiyon sir, day kay puan na urubuson gabos ang sa indong pig assign for the week. Depende sa kapasidad. Depende sa kayang abuton kang aki. Tapos mareremedyaran na lang indo siguro or lain indo kang principal and the faculty kung paano makahabol o matawan ng remedial classes ito medyo nahuhuri. Iyo po, igwa po kami ng individual learning monitoring plan. Very good po, sir, ang sa indong mga ginigibo dyan sa Carolina National High School. So ito medyo na wawalat palan. Day man dapat maghandal ang mga magurang. Identified man nindo ano. Tapos pigigibuhan man nindo ning paagi kung paano sinda makalamag sa paagi kang remedial interventions. Ayan po, remedial intervention. Okay. Bali po ngunyan po nga ning simana sir, iyo man ang magayon kung kang magurang ang nagkukuha tapos nagtatao ning mga nasimbagan sa eskwelahan kasi ngunyan pong simana nahiling mi na si mga aki na medyo nagkakaigwa talaga ning pagsakit sa pagsimbag kang module. Okay. Ning huli po sir sa ning huli ta modular, the teachers are required to report to school. Duman po kamo nagtatrabaho man giraray o by ano po kamo by rotation igwang yaon sa school igwang working from home or teaching from home. Igwa po kami ning alternative work arrangement sir. Iyo po nga ni ang maugmahon kay principal mi kasi ang tinaon niya sa mo ning schedule is ang required physical reporting is twice a week lang po. And kung halimbawa po si mga module po baga na na-checkan mi tapos na si mga binaralik, ito pong tulong aldaw kang simanang iyan. Pwede po kami kaito na mag-work from home. Okay, duman sa pagyaw ka mo sa harong working from home, duman pigchicherikanan nindo si mga papel, asin nagpiprepara naman kamo para makompleto itong dapat i-xerox diyan o dapat i-reproduce ng mga modules sa subject na pighahandalan mo po, sir. So, talagang occupied man gabos, dawa twice a week, itong twice a week ka mo nagre-report sa eskwelahan, itong tulong aldaw, na yaw ka mo sa harong, grabe man, yaw magyari dyan ang bulk kan sa indong pagtrabaho. Tabi, sir. Iya po, sir. Bale po, ang pakiulay po nga kay ni Ma'am Ibora, na dahil po kami magdadara ng notebook sa harong, kasi halimbawa po baga si notebook is may virus, di dinarami siya sa harong. Bale, ang ano po, halimbawa, may times po, halimbawa, duwang aldaw lang po baga kami required na mapa-eskwelahan. Minsan po, nagiging tulo, yaon po duman itong chichikan mi, nahabo mi man po na maghabol sa oras na pag ibabalik mi na, saka lang kami ma-check. Kaya po, minsan, halimbawa, tulong beses sa sarong simana, apat, basta po, ang importante, safe po baga si ang pagtao ka mga notebook ang si mga mga tugang kaulay ta po si Sir Giovanni Conde kan Carolina National High School. Maugmahon po na maaraman na on time ang sa indang teaching intervention sa indang mga estudyante. Ngunyan Sir Giovanni, pwede man mag-submit ang akip. Halimbawa, itong pig taon nindong modules, tapos naman on the third day, pwede na yan isubmit tabi kang magurang sa eskwelahan para ma-checkan nindo. May schedule po kaya kami, sir. Bale, ang pinaka mi sa mga magurang is magdukot po kita sa schedule. Kasi po, dai po kami sabi ko po nga bago sir, dahil po kami pwede magpalaog ning magurang ning naka-schedule sa ALDA. Okay. And ang habo mi man po kayan, pag-aro po kayan sir na halimbawa tapos na ngaya ako after 3 days, talalong-lalo na po ito pong weekly home learning plan na tinatao mi, good for 4 days po ito. Halimbawa po kami sa grade 7 na-release kaming Lunes, si Aki po talaga tinatawan mining schedule halimbawa Martes ano ang subject niya, Merkoles, Huwebes tapos Biyernes. Kung halimbawa po sir, mag-open kami ka itong masabi na tapos na po ngaya ako after 3 days isa-submit ko na. Baka po lugod ang mangyari, madalion kang si Aki si module. Kulang si pagkanood ang mangyari po pag Okay sir. Halimbawa talagang matibayo ng Aki, dahil siya pwede mag-advance
succeeding modules? So far po sa experience kong 2 weeks kaning sa modular, paman po sa mo kaya ning nakikiulay, and ang ano ta po baga kayan garo dapat po one size fits all na dai po kami dapat magkaigwaning thinking na siya aron kani matibay madali siyang makataong module, dapat makatapos siya ning sarong module, tapos garo ma-create po kay halimbawa kami po sa eskwelahan ibang mga group chat ang aki. Tapos po halimbawa si Saro duman advance, tinugutan mi na magkuan na siya ning sunod na module. Baka po baga mag-chat sa duman ako ngaya aron na kani. Ma-create po ito ning pwedeng pag-isip sa aki na ay maripangaya si tapos na siya nga ako ngaya dai pa gurong masabi siya ay maluyahon ako mag-isip ito ngaya lugod Saro matibay garo aron kaya. Okay. So we leave of course the judgment sa indo po sir, tapos sa DepEd kung ano ang dapat na gibuhon So sa sailing nindo, mayong mas ma-advance, sarabay-sabay ang gabos sa mga kaakian sa senda pong pag-adal. So, bako siyang individualized instruction. Talagang individualized but not itong garo pwede mag-advance ang iba. Tapos ang iba at their own pace, kay po talaga sarabay-sabay. That would mean na kung sir, sarabay-sabay. So, ang assessment po nindo kayan paano? Pag nahuhuri, mas mababa ang grade, duman sa mas on time, tapos taramaan sa indang pigbabalik na mga na-answeran na mga modules. Ano po yan kayan? Ano po, sir, ang pinaka-idea mi po, halimbawa po ining nakaaging simana, nagpaluwas po baka kato ang DepEd ning DepEd Order number 31, series of 2020. Ini pong simanang ang ginibo po ni Principal, pig-discuss niya po sa mo kung paano ang magiging scheme kang assessment. And ang ako po duman na idea is, sabi ko po nga ni Subago, ning mayong aki na mawawalat. Igo po kitang inaapod na formative assessment. Sa madaling sabi po, mahiling kami katong mga scores kung kaya ng tawanan si mga aki. Kasi kung halimbawa po nahiling ni na si mga aki ngaya di ay pa nakukuha si lesson, duman po kami mataon ning another intervention activity. Para po matarget, bako lang nga itong sarong aki na matibay, kundi gabos na bago kami magkaigwaning sunod na discussion or instruction, sigurado kami na itong lesson kaning module 1 nakuha kang gabos. Okay. So, medyo mayo na po kita sir ning time. Buot ko pong pasalamatan ka Sir Giovanni Conde Carolina National High School. Siriman po si Ma'am Nilda Ebora sa indong matibay na principal. Aram mo si Ma'am pag sa manlain-lain na mga eskwelahan na naging principal po siya, naging maray ang kinaluwasan kang eskwelahan. And of course, during this time of pandemic, kay puan ang maray na relasyon kang principal and leadership para po mamotibar kamo mga teachers sa indo pong pagtukdo sa mga kaakian. And I can sense na nagigibo po yan ni Ma'am Nilda Ebora. So, thank you very much, sir. Thank you. Parting words, ano po ang pwede tang maiwalat ng mga tataramon, lalo-lalo po sa mga kamagurangan na yan dyan. Ano man po ang pwede mong maiwalat ng mga tataramon sa inda? Bali, ini po, sinabi ko naman sa mga magurang ko na sa araw po baga kaning panahon, madali on magsabi sa akin na magpundo ka na lang. Kasi po inot na inot, masakit talaga niyong ginigibota. Pero sabi ko nga sa inda, kapag sarabay kita na nagtarabangan para sa pakanood kang aki, maririsa ta na ang aldaw nagdadalagan, matatapos tawa ng school year na yun. Sir Giovanni Conde of Carolina National High School, Diyos mabalos po. Mabuelta po ang programang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, Super Phoenix LPG, Standard Insurance, and Home-Baked by Farah. Good news! Phoenix Super LPG is now open for business at the newly constructed market stalls along Calawag San Felipe Road near Karangahan and Clupa. Tatak Super! Tatak Phoenix! Managed by Gasmate Factor Corporation. Huwag magbukmok ngayong pandemya.
Maging Siomai King franchisee na at tiyak kikita ka hanggang 60K a month na walang kapagod-pagod. Cellphone at internet lang, negosyong patok at abot kaya na. Siomai King, swak na swak sa panlasang Pinoy. For inquiries, please message John Gold in FB. Pwede po tabi maghapot, abogado. Abogadoan, may nag-utang po sa ko. Nagtatago po, nahabo, magbayad. Biningaan po ako kang sa kong boyfriend. Padus po akong 8 bulan. Paano na daw po ini? Dahil po maghali, yaw sa inyong abogado. Ini po si Abogado Juan at your service. Abogado Juan at your service! Sa Abogado Juan at your service. Ini po ang porsyon kasatuyang programa na pwede po kamo mag-text, pwede po magpadara ng mensahe. Siri man po, pwede kamo mag-upload directly sa satuya pong duang numbers kang Abogado Juan at your service. Na smart number po 0929-259-5441. Siri man po ang sa Globe, 0927-431-3899. Naka-flash po sa screen. Ang satuyang mga numero. Punanta po kahaputan, alagad bago po yan, kumusta ang taman po ang mga nangungumustaman ki Kagawad Cecil Imperial Nero kan Kiche, kan Barangay Libuton. Good morning, Abogado Juan, siriman ki Kagawad Galban, ki Lad, asin ano pa? Nasa ina si cellphone ko. So okay, nag-upload si Sir Noel. So day ko na nababasa si Diyan na lang tabi. Brad Joel Erestain sa Manila ni. Brad, maraming na pagkaaga. Ki Sir Bage Icaro, ki Ramil Rodrigueza Abellano, ki Kagawad Jonathan Avila Azotilio kan Kamalingan. Asin magkapira pa. So ang inot pong kahaputan ngunyan, hali po ki Bo Loy D Macdelete. Good morning po. Ano po ba Tagalog ano po ba ang habol sa sala ba ganin ko iba ni itong yang digdi manungod sa edukasyon ang sa tuyang hali po ki Weng Abay Balondo, para po sa ko mas maray ko ta an online ta naipapaliwanag kan teacher an lesson sa aki. Kami po mga magburang daimi man aram gabos na nasa module. Ta daiman kami nakatapos magklase. Tulo po an aki kong sabay-sabay na nagmo-module. Nagtiyaga na lang po kami sa module ta mayo po kaming magagamit na gadget pang online class. Tapos mayo man po kaming pansustento sa load. Okay? Dawa pala may online ka pero kumakang pansustento sa load. Maray po sa Manila ta may libreng gadget sa load. Iyo man ang gad. Si ibang mga LGUs naman ta mayayaman. Maski po ngani module kaipuhan man giraray may CP or cellphone ta igwang mga link na tinatao para pag-adalan kan aki. Link sa internet. Itong mga sources kan mga reference materials, reading materials. Maski daiman po nauobliga. So yun po ni kahaputan. Raachan,
makakaulay ta si Sir Noel. In fact, kakaulayon ta na siya, 15 minutos na lang. Si Sir Noel po, Sir Noel Balares, siya po ang principal kan Tinago Central School. Halawig na po siya naging principal sa manlain-lain na eskwelahan. Marhay magpadara sa mga teachers, siri man po maray mag-administrar kan mga eskwelahan na sa iya pong manihar, puun pa kadto sa kod ngunyan. Sir, Sir Noel, maray na aga po sa imo. Good morning po, sir. Mayong sound. Sir, nadadaog mo po. Maray na pagkaaga. Mayo pa po si sir, pero may problema sa sound. Sir, good morning. Bali, ang kaputan kaya ngunyan, ang mga magurang daan, ibang mga magurang, halimbawa, high school ang sa inda mga aki. Minsan day na ninda aram kung paano magiyahan. O kaya dawa elementary kung hababa ang inabot na pag-aadal, aram tama baga dawa elementary nga ni. Medyo may mga assignments sindang data na kayang masimbagan bilang mga magurang, tahaloy na po kitang nag-elementary. Ngayon sir, maray na aga po sir. Good morning. Maray na aga po sa inyo. Good morning po, Mayor. Good morning, maray na aga. Magaduwan po. Sir, Inutino, salamat po sa imong pagpaonra sa tuyang programa ngunyan na makaulay ka. Ninhuli po aron taman sa imong mahiwas na eksperyensya bilang sarong principal, administrador po kan sarong elementary school, public elementary school. Ini po first time na inaatubang ta na nakunsain kay puan ang matibay na liderato kan principal. Sir, paano mo po pigmomotibar ang sa ibang mga teachers para po sinda mag-perform ning maray sa paagi po kang modular mode of teaching ngunyan po na may pandemya? Ibo, dawa po kaya itong nasa mga quarantine po kita. Nagkagawa po kami ng group chat immediately kanto po mag-lockdown. So, duman po, nag-uurulay man po kami kung ano ang pwedeng mga mangyari, kung ano ang pwedeng giripuhon. Kumbaga, kang mga inot po mga bulan, mga mga tsuri-tsuri lang kung ano pwedeng mangyari, pinag-uurulayan And duman po kami nagtuon na harayo pa po, nagkakagawa na kami ng ideya kung ano ang mga pwedeng mangyari. And si mga ideya po ito, yun naman po si pinapigrara laog mi, kang magkaigwa na po kang mga policies na ipigtao ang Department of Education, whether sa central office or sa local office, sa division office. And sa mga guidelines po na pigtao kang IATF, gabos po yan, ipig-i-incorporate mi na immediately na nag-iisip na po tulos kami kung anong mga pwedeng bibuan, anong pwedeng mangyari. Kaya dahil po kami nagkaiguanin kumbaga nabigla sa mga sitwasyon kung ano po ang mga mangyayari pag burukasan kang klase. Dahil pag sara pa lang kang klase kang last year, nagkakagawa na po tulos garo brainstorming in a informal way po kami kang panahon po. Sa madaling sabi sir, talagang handang-handa po ang sa indong eskwelahan, ang Tinago Central School, para po maipadagos ang dekalidad na pagtukdo kasatuya po mga teachers sa mga kaakian. Ngunyan po modular paano man po nindupig hatod ang mga modules Sir Simana. Sa Carolina National High School po, bali mga magurang ang nag-pick up asin naghahatod kan mga modules na naansera na. Sa Tinago po, asin ibang mga elementary school, sir, paano man ang sistema dyan? Iya po. Sa muya po, dahil hararani sa naman po sa mga estudyante, yaw lang po sa Dayangdang, then the whole of Tinago, tapos Lerma, part po sa Lerma,
Kayo po, Lerma. Iyo po yung tulong barangay ang pinag-cater. Dahil man po kami nagkagawa kayo itong paghatod sa mga kung saan ng mga pilot areas. Alagad, sinda po gabos nagkukuha sa eskwelahan. Ngunyam, ginibuan mi nila po ning schedule na maduman sinda sa loob ng eskwelahan sarong beses lang. Halimbawa po, ang pinag-uusar mi po schedule ngunyam, kung ang apelido po kang aki nagpupuon sa letter A hanggang D, iga po sinda ng 30 minutos alas 8 hanggang alas 8:30 na magkuha kan modules. So ang saro pong magurang, kung iga po ning more than one na aki, sarong beses lang po siyang maduman sa eskwelahan. Dahil ang gabos na mga aki na pwede niyang modules, makukuha niya po sa oras na ito dahil ang pinagbabasehan niyo po si kapinunan kan apelyido kan aki. Now, Okay. iba man po kami pigpupot na kung halimbawa po ipapadarangya kang sarong magurang man o ipapakikuan na ipigpapakisuyo, ipigtutugot naman po yan, basta igwa lang po garo ito bagang authorization na ipapakua, mas ugma po kami kayan dahil limitado na ang tao na maduman po sa eskwelahan, mas pikit po ang maduman, and ang chances po na magkaipaning kawaan dahil dikit na, di mas kababa po dahil dikit na po ang tao nagduduman sa school. Okay po, sir. Uturong ko lang po, sir, si hapot kan sarong pardangog ta. Uya po, sir, kung pwede ka mag-comment po digdi. Uni po ang hapot. Para po sa ko, mas maray ko ta online, ta naipapaliwanag kan teacher and lesson sa aki. Ini po, tagulpi siyang hapot. Ini po, ini ang primero niya, mas maray po da ang online ta naipapaliwanag. So, how would you adjust to this po, sir? Kung face-to-face kayo baga o online, pwede mo tulos makuriran o kaya maipaliwanag kan teacher ang ano man nakahaputan. O digdi po, sir, sa modular, ano pong ginigibo nindo sa indong mga estudyante? Igwa ka mong garo open lines kan mga teachers nindo para apudan po ninda o i-text ninda sa inda po mga kahaputan. Yes po. Totoo po yan, mas marami po kung online, immediately makakapag-feedback po ang teacher sa estudyante ng estudyante to sa teacher. Alagad po sa muya, kumbaga delayed lang po ang sa muyang feedback kasi after po mag-answer sila ng mga modules, ang mga teachers po ihilingo na depende duman sa magiging performance kan aki. Kung maray ang sa indang performance sa modules, dahil maapod po ang mga ang teacher duman sa aki sa numero or kung iga po ng messenger or Facebook account ang aki, duman po i-contact ang aki para po private message po, sir. Private message. Individual, opo. Individual po yan. Okay. Tadi man so pwede mag-comment sa group chat, mapapasok man kung ano. Kaya ano po talaga direkta na ipa-private message sa Messenger. Okay. Sir, igo pa siyang kaputan individualize po 'yan. Okay po, individualize po 'yan nagkokontakon kanganing mapaliwanag kung ano man po kay puan. Pigsabi ko po 'yan sa teachers as far as tinago is concerned, dahil po magamit ng short messaging system, dahil po gamit ng chat kung may mga clarifications tungkol sa lesson, kay po apod kanganing mas maliwanag as in mas maintindihan hanggang komunikasyon. Kaya po ang pakiulay mo po ng sa mga magurang, magkigwa po ng open line of communication ang sa inda mga aki sa mga teacher. Ang saro lang pong nahiling po problema, ito pong mga pamilya na saro sana po ang may gamit na cellphone, tapos urog pa po kung trabaho si may kapot kang cellphone, o yun po yan ang nagiging tapos sir, may maapod, may maapod duman sa cellphone. Yun po. Pero generally, sa ikadua pong semana na iba po kami ng ang apo din po kay consultation. Consultation, intervention, o kung ano pa man ang apod kayang sa ikadua pong semana na may man po naging problema mga teacher sa pag-contact duman sa mga aki na dapat makontak ang sa indang mga advisors. Okay, kaya sir. po para duman po walang feedbacking. So, siring po kaining nag-text ay nagpadarang mensahe sa tuya dito sa programa, nadidipisilan siya tulo ang aki, tapos
syempre garo medyo day man sindam maray bako man gulpi ang cellphone ninda. So surusurublian lang po pag nagre-research da sa internet. Tapos ninhuli nga ni ta ababa lang na tinapos kaning magurang, dahil niya po nagigiyaning tultol ang mga aki. So igwa man pala open lines of communication para kung day kaya po kan mga magurang, mismo ang teacher na ang matuyo na maapod para magiyan po ang mga aki. So iyo po yan ang sa indong ginigibo, sir, sa Tinago Central School. Yes po, iyo po yan. Totoo po yan. Kaya marilisama po kang teacher kung si Say po itong medyo hurry sa lesson, iyo po yan ang priority na dapat apudan kang si teacher. Ang tugong ko po sa inda, apod talaga kung cellphone, telephone call, messenger call or video call, but dahil po pwede na maggamit ng short messaging system or chat ang ani pong maliwanag ang silang pag-uwi. So, po sir, yan ang samuyang kinigip. Mabeto po kita, standby lang po kita dyan, at may magkapirang pag-irumdum lang po. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, Super Phoenix LPG, Standard Insurance, and Home-Baked by Farah. Huwag magbukmok ngayong pandemya. Maging Siomai King franchisee na at tiyak kikita ka hanggang 60K a month na walang kapagod-pagod. Cellphone at internet lang, negosyong patok at abot kaya na. Siomai King, swak na swak sa panlasang Pinoy. For inquiries, please message John Gold in FB. Programang Abogado Juan at your service, kay Banan Tamang po Giraray, and saro sa mga matitibay na principal dito po sa Ciudad Dinaga, si Sir Noel Balares, sarong eksperyensyado as in halawig na pong principal sa manlain-lain na public elementary schools dito po sa Ciudad Dinaga. Sir, so how do you find the adjustments na nangyayari ngunyan na siyempre dahil doon nagkakairling ang mga estudyante, ang talagang personally na kakaulay nindo itong mga magurang na nagtutuyo po sa eskwelahan. So, how sure are you na talagang si mga estudyante man ang nagsisimbag kan mga worksheets, mga homework na nakapalaman po sa mga modules na pig-adalin ninda kada semana? Ano po, sir, ang mga paagi nindo? Sige po. Duma po sa feedbacking na gibo para po sa mga estudyante. Saro po ito sa paagi na ma-verify kang si teacher kung talagang si Aki iyo si nag-answer. Kumaga, parang revalida para po sa ayun, sir. Aki. Nahiling mo yan nasa Facebook po, sir, na ang piga-awardan ng valedictorian, bako na si Aki. si magurang na. Ako minsan man, masusungit man ang mga magurang. Ikaw nang gustong may mga nagluluwas ng mga video na nagpupungot ang Aki, garo gusto na ki teacher magbalik. Ninhuli nga data mas mabuot si teacher. Pero sa totoo lang, maging teacher man, second parent, o ito talaga magurang, gabos po yan, naghihinguwa, nagsasakripisyo para po matawan ng maray na futuro, maray na kalidad kang edukasyon sa tuyo po mga kaakian. Kaya kudos po, sir, sa mga principal na arog po nindo, siriman po sa tuyo mga teachers. Sir, ano sa hiling mo? Ano ang mangyayari po kaini yung assessment nindo? I mean, ito mga pig-answeran, of course, dahil nindo na hiling na sinda nag-answer, may assessment po, may assessment tool on DepEd kung paano talaga ma-test. Sa face-to-face baga, talaga ma-quiz ka, nahiling mo, nababantayan na dahil cheating o kung anong paagi para ano yan, makakaano daw, paano nindo, ano ang mga pigigibo nindong paagi para sa new normal distance learning na ini,
ma-maximize manggirare ang potensyal na makanood ang sa tuyang mga kaakian. Iyo po. Sa muya po, nag-urulay po kami ka mga teachers kasi iyo nga po si concern kami mga teachers na paano nga masiguro na ang aki nakanood dahil sa modules kaiba na mismo si answer key para duman sa mga activities. So sabi mi, may mag-prepare ang mga teachers ning sandiri niyang assessment tests para duman sa mga lessons ito na idadagdag po duman sa modules. So ito po, mayo ning answer key. Sindana ang masimbag na ibabalik sa teacher para sa test na itatao. So iyan po, duman po baga sa honesty na lang kang mga magura at tinama po kan mga aki na sinda mismo ang nag-answer po kaya and ang kind of questions, ito po mga questions na bako man siyang yaon mismo sa modules as per word or letters or kung ano pa man na phrases na dahil po naman makukuha. Parang mga application questions ang itataw kang si mga advisors, teachers, duman sa mga test na itataw po ninda. Igwaman po ning duman sa performance task na kay po nindang magpahiling sa litrato or video na sinda mismo ang nagigibo. Iyo po yan ang papaagi. Kita ning oras. Thank you very much po, sir. Sir Noel Balares, principal kan Tinago Central School. Aram po nindo bilang sarong abogado, obligasyon ko po na proteran kamo basta sa tama sa nakita. Uturong ko po sa tama sa nakita. Ini po si Abogado Juan. See you next Saturday sa saro na naman pong edisyon kan Abogado Juan at your service.